Sa' chaq'rib' qanax kojitz'in li jarub' li konkes sa' li Facebook ut YouTube sa' chaq'rib' ancho xeril chugis xqilb'al Pop Lida Dulcita, saludos Producción Cristo Hilda visualizando en la Lama San Juan Chamelco. Gracias, hermana Hilda, bendiciones. Jairo Choc, bendiciones, hermano. Aquí estoy visualizando en los Estados Unidos. Gracias, hermano Jairo. Bendiciones para ti. Héctor Ulises Carlito, saludos, hermano. Gracias, igualmente. Gracias por visualizarnos en este momento. Esperamos que comparten la transmisión para que llegue a muchas personas. Arin con cosa TikTok. Hermana Marlene, Evelyn, bendiciones, hermana Evelyn, Moisés, oh, qué bien, yo hablo quiché, amén, gracias. Así es. Chinakol, chinakol. Chikahunilo. Chikahunilo, chikahunilo. Calito, saludos hermano, yo y también su esposa, bendiciones, gracias hermano Marvin Calito, bendiciones hermano. Hermanos Carlos C. Mari Maybeli C, saludos, Crisanto, estoy viendo en Filadelfia, soy Olivia, me complace un canto, cha. A ti quiero hermana Olivia. Una alabanza, por favor, nintaxili kulobal, cha. Ani nau si kwash letru Nintaxili kulobal. Sa teléfono. Ah, chikuy kamak mo koni? Ah, chikuy kamak mo hush letru ilibichan. Sa teléfono pan ganak machan korash bichankil. Matías Pop, amén. Elgar Cal, yo quiero aprender a tocar teclado, pero no puedo, entonces ¿cómo voy a empezar a sacar el canto? ¿Cuán posible video tana barkin kutre teclado? Ajualin taxi, humas ni jonal. Pero cuán oship naru aranta oxyowankili teclado. What bendición, hermano, soy da no sé qué es. López García, buenas noches amigos, buenas noches, Aníbal, entonces, Quisquela Tomás, López García, la Acuinel, Cuili bicho al Quisquela Tomás, la Acuinel, Arunga Pachak, Quisquela Tomás, para Junak Chire Rail Kutan, para con cosa Rail Kutan ganakwa. Dios. Ok, bichenki. To la chiruli Dios. kikam li Jesus. Arin napa'xaq li qahermano Guatex, li Jesukriist jwal ra kixk'ul cha. Aníbal Cervantes, at inna' at inyuwa' re rahil kutan, jo'kan laab'ich. Marcos junaq li naxye sa' li viernes kikam li Jesus. Ronaldino Tosh. Saludos de Houston, Texas. Bendición, hermano. Alberto Cal. Li Jesukriist ra kixk'ul. Waral b'ich b'anyox eere jo'k'ihal li wankeb' sa' li qayanq li Qaawa' chi k'ehoq xsahil eech'ool b'anyox eere. A'in li loq'laj b'ich naqawotz eerik'in re li rahil kutan naqak'e reetal naq wanko sa' li cuaresma nayeeman re sa' q'eqchi' li ka'k'aal kutan b'ar wi' laa'o naqayot' li qach'ool b'ar wi' laa'o wan li qahoonal re naq qaq'axtes li qayu'am re li Qaawa' Jesus xb'aan naq a'an kikam sa' qak'ab'a' laa'o aj maak xb'aan naq laa'o ya cristiano nokopalto' jo'kan naq li Qaawa' kixtoj rix qamaak ut laa'o tento taqapaab' chik anaqwan. Se choq' eere Antonio Peruch, buenas noches hermano, saludos desde parte Antonio, me complace un canto cerca de ti, Señor, dice Eduardo Méndez, saluditos, gracias hermano, igualmente Madison Pop, saludo hermana MP Tigre, bendiciones, buena transmisión aquí desde Boston, Estados Unidos, sigue adelante hermano, gracias hermano. Wan li qa wan li b'ich xpatz' li qa hermana ahí at qana' qayuwa'. Abelario Cal, aquí Nueva York, bendiciones. Wan junaq linb'ich chinak'ul at qana' Qaawa' kuk'in cha. De Danta, hola Chris. Hola Cris, bendiciones, gracias. Pedro, oye mi estimado, ¿de dónde eres? Yo somos de yo soy de San Luis Petén. Y mi mujer es de igual es de Petén, pero actualmente vive allá en Raxruhá, Alta Verapaz. Princesa de Dios, hola Cris, salud, les saluda Suseli aquí desde Frontera, Belice. Saludos hermana Suseli, bendiciones. Claudia América, Choctul, 100% católica, así es. Ricardo Pop, hola, saludos a todos hermanos y también la hermana, gracias igualmente hermano Ricardo. Alfonso Macilla, buenas noches, te saludo aquí en Villanueva, Guatemala, mis hermanos, gracias hermano Marcos, de la la in la ¿cómo se llama? Ali Jesús. Entonces, at qana qachukwa. Kush bichinkili bich at qana at qachukwa. Chomakoche kakao. Usmi hermanos, buncho shere hakali con kes chugulak ani loqla bisha Amerikin ut chinaka katswal mana kutun dikili audio sali TikTok mana ka utogoshi enkili ka hiputo mahitsa mana cuanco sa Facebook al dochi okli audio digital sa Facebook sa YouTube sa TikTok ya ya se bozin chochi elk inkala kanau mana kutung choy kuyaran pero sa hung kutang chokosh bali ka audio digital sa TikTok también. Laura, saludos de Chicago, soy Laura García. Saludos, Laura. Wendy, bendiciones, GT Josué Carillo, saludos, gracias, igualmente, saludos, hermano. Alfonso Mancilla, una alabanza, por favor, ahí donde dice Chinacul saludos, Sali Jesús. Carol Chen, quiero una alabanza, Shimaco Batacua Jesús. Aníbal Cervantes, escucha con eso. Si se escucha está bien. Chabil, Chabil, hermano. El pobre niño, saludos aquí. Estoy viendo desde Nueva York. Bendiciones, gracias, hermano. Nakutung, Yo quiero. Sali viernes Kikam Jesús. Toxik chi rik'in li b'ich li qahermaan chinaak'ul at Qaawa' aawik'in. Qaawa' naraho' sa' inch'ool chan li hermano Abelario Ka'al. Choxpa'al chi b'icha hermano, Qaawa' naraho' sa' inch'ool. Alfonso Macías, ánimo mis queridos hermanos, aunque hay pruebas y muchas luchas, sigue adelante y bendiciones. Gracias hermano Alfonso Macías. Carlos, muy brava, dice. Manuel Mendoza, bendiciones, gracias hermano, bendiciones. A Selvin Suito, saludos. Chapincito Ishim, saludos. Dani Tut, bendiciones, hermano. Aquí estoy visualizando en Aldea Las Pozas, Chepeten. Saludos, hermano Dani Tut. A Carol Chen, saludos, hermano. Quiero una alabanza, Shimako Atqaqua Jesucristo. Shimiko Mali Beach, Qaawa' naraho' sa' qach'ool ut chirix a'an xmaakob'k at Qaawa' Jesus. Toxik chiruk'in lix b'ich li qahermano Carol Chen xinmaakob'k at Qaawa'. B'antiox eere jo'k'ihal li xex'ilok qe sa' Facebook, sa' YouTube, b'antiox eere wanko sa' li página Producción Cris ut sa' sa' re YouTube Mensajeros de la Paz, aran wanko sa' sa' li qapágina, wan wi' li qapágina re Facebook jun naru nokohe'xsik' Cris y su grupo Mensajeros de la Paz ut sa' jun Producción Cris ut sa' YouTube Mensajeros de la Paz. Qab'antiox eere jo'k'ihal li xexwanko' sa' li qayanq chi ilok, chi rab'inkil li loq'laj b'ich kama' naqaye moko qaatin ta, moko yal li qab'ich, ak wan lix leetrul ut laa'o yal naqab'icha chik. B'antiox eere li sa' xch'oolil cho'q eere, ink'a' ninnaw ma toowanko'q chi sa' junpaataq sa' TikTok, malaj oqex xtoqb'al sa' Facebook.